Noj qab nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus mloog thiab koom nrog rau kuv. Zaj kuv yuav coj tuaj tham rau peb mloog ua ke hnub no, kuj yog kuv yuav rov qab los mus tham txuas ntxiv rau zaj dab neeg Suav Toog khawv koob dab tsov uas yog ntu 57 lawm. Tus no kuj yog tham txuas los mus ntawm ntu 56, uas yog yuav rov qab los mus tham cuam tshuam txog lub hav zoov noj neeg, mas tseem yuav yog ib ntu lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai heev li. Es cia kuv muab coj los mus tham rau peb mloog ua ke, thaum pib mus rau thaum xaus, seb ntu no nws ho yuav lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Thaum uas Suav Toog nrog rau Tub Kos thiab Tub Kos tus phooj ywg lawm ua ke nrhiav tau kev tawm tim lub hav zoov noj neeg rov qab los mus txog rau hauv zos lawm, Suav Toog thiaj tuaj mus hais qhia rau Suav Toog lawv tus nyab ntawd hais tias nws tus txiv uas lawv raws qab mus nrhiav ntawd, Suav Toog lawv yeej mus nrhiav tau lawm. Tab sis tu siab thaum lawv mus nrhiav tau nrhiav pom, ces tus txiv tsev ntawd twb tag sim neej twb tau tuag nyob puag tim hav zoov lawm. Nyem ntuj deb kev ncua ntev, lawv peb leeg xwb kev phem phem, lawv coj tsis tau nws tus txiv lub cev rov qab los mus ua dab ua qhua rau tim zos tim no, es kom nws txhob tu siab ua siab txhob tos nws tus txiv lawm. Thaum Suav Toog hais qhia tag li ntawd rau tus niam tsev ntawd, ces nws kuj ua twj ywm tu siab twj ywm xwb tsis pom qab yuav ua li cas. Ces Suav Toog kuj ho mam hu tag nrho cov neeg nyob rau Suav Toog lub zos ntawd tuaj mus. Suav Toog thiaj li hais rau lawv sawv daws tias, Suav txij hnub no mus, mas txwv tu nrho tsis pub ib tug neeg nyob rau Suav Toog lub zos ntawd mus nrhiav noj nrhiav haus, mus yos hav zoov tua nas tua noog rau puag tim lub hav zoov noj neeg sab puag tim ub li lawm. Vim lub hav zoov noj neeg tid mas yog ib lub hav zoov uas txaus ntshai heev li, muaj tsiaj qus tsiaj phem, dab tsov poj ntxoog, dab hav zoov coob thiab ntau heev li. Es yog tias leej twg tseem tsis mloog hais, tseem mus yos hav zoov tua nas tua noog, mus nkag rau lub hav zoov sab puag tim ub thiab tawm tsis tau los mus, tsis hais yuav ciaj yuav tuag los xij li, yeej tsis muaj leej twg mus raws qab mus nrhiav tim lub hav zoov tid tawm rov qab los mus li lawm. Vim lub hav zoov ntawd txaus ntshai heev li. Zaum ntawd Suav Toog lawv peb leeg uas nkag mus ntawd twb yuav luag nrhiav tsis tau kev tawm rov qab los mus txog rau tim zos tim no. Suav Toog txawm hais li ntawd tag rau cov neeg nyob rau hauv zos. Thaum no lawv sawv daws lawv kuj ntshai, lawv kuj mloog Suav Toog hais, kuj sib faib rov qab mus nyob nyias vaj nyias tsev, kuj khwv noj khwv haus li qub mus ua liaj ua teb tua nas tua noog rau ib thaj tsam tej chaw uas tsis txaus ntshai xwb. Lawv kuj yeej tsis muaj leej twg tau luag yuav mus ze lub hav zoov noj neeg ntawd ntxiv li lawm. Ces lawv twb nyob nyob dhau los mus tau ib ntus tom qab no, kuj tsis muaj mob muaj nkeeg, kuj tsis muaj ploj muaj tuag, kuj tsis muaj neeg tau luag yuav nkag mus rau puag tim lub hav zoov noj neeg tid thiab. Ces nyuam qhuav dhau kiag ntawd los mus twb tsis tau ntev, ces nyob rau sab Thaib teb ntawd ces txawm muaj ib tug hauj sam, hnub nyoog li ntawm 29 mus rau 30 xyoo ntawd, tseem hluas hluas xwb. Tus hauj sam ntawd nyuam qhuav kawm tag kev cai hauj sam hauv ib lub tsev hauj sam los mus, ces nws txawm npaj siab yuav tuaj mus thub doov, yuav tuaj mus nyob rau hav zoov hav tsuag tuaj mus xyaum tswj tus kheej, tuaj mus naj xab mas thib rau tej qhov chaw kom txaus txaus ntshai, kom nws tswj tau nws tus kheej, kom txhob ntshai tej tsiaj qus dab hav zoov tej tsiaj phem, txhob ntshai txoj kev ploj kev tuag. Mas thaum nws tuaj mus thub doov tag nws tswj tau nws tus kheej, nws lub siab tus lawm, mas nws thiaj yuav muaj peev xwm dhau los mus yog ib tug hauj sam uas foom koob hmoov leej, thiaj li yuav pab tau tej neeg hauv zej hauv zos. Ces tus hauj sam ntawd nws txawm npaj nws tej khawb khoom, khuam tau ib lub nyuag hnab thiab ntim tau ob peb txoj phuam daj rau lub hnab ntawd, ces nws txawm tawm tuaj ib leeg lawm xwb. Nws txawm tawm tuaj mus thub doov rau hav zoov hav tsuag, txawm npaj siab yuav hla sab Thaib teb ntawd, tuaj mus thub doov rau sab teb chaws Nplog sab roob kub twm nyob rau sab nroog Vias Cas ntawd. Ces tus hauj sam ntawd nws txawm taug kev tawm tuaj mus ib leeg lawm. Nws txawm tuaj tuaj mus tau ib lub hlis ntau, nws mam hla sab Thaib teb tuaj mus tshwm rau sab teb chaws Nplog, mas tuaj mus txog rau sab nroog Vias Cas sab roob kub twm ntawd. Ces nws txawm npaj siab yuav nce mus thub doov, mus naj xab mas thib tswj nws tus kheej saum lub roob kub twm ntawd. Vim lub roob kub twm mas nyob rau lub caij thaum ntawd, mas yog ib lub roob los yog ib lub hav zoov uas txaus ntshai heev li. Hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab, dab tsov poj ntxoog mas muaj coob muaj ntau heev li. Mas txhua txhua tus hauj sam, cov hauj sam laus uas lawv tuaj mus thub doov, mas feem ntau lawv yeej yog tuaj mus thub doov rau lub roob kub twm ntawd tag li. Ces thaum tus hauj sam ntawd tuaj mus txog rau lub roob kub twm ntawd, nws npaj siab yuav tuaj mus thub roos, ces txawm tuaj mus ntsib cov neeg nyob rau hauv zos ib thaj tsam ze ntawm lub roob kub twm ntawd. Cov neeg nyob rau hauv zos thiaj li cheem tsis pub kom tus hauj sam ntawd nce mus thub roos saum lub roob kub twm saud. Cov neeg ntawd kuj tau hais rau tus hauj sam ntawd tias, txiv hlob hauj sam, saum lub roob kub twm saud mas muaj ib tug tsov rub mas phem heev li, mas cov neeg nyob rau peb zos hauv no, nej yog zaug mus yos hav zoov mus nrhiav noj nrhiav haus saum lub roob kub twm saud, mas yeej raug tus tsov rub ntawd muab tom tua tag, yeej tsis muaj ib tug twg nqis tau rov qab los txog rau hauv zos li. Thiab ua ntej no twb muaj cov hauj sam coob leej ntau tus tuaj mus thub roos rau saum lub roob kub twm saud, cia li ploj tuag tag tsis muaj tus nqis rov qab los mus li. Mas peb tsis xav kom koj nce mus thub roos rau saum lub roob kub twm saud, xav kom koj mus rau lwm qhov chaw. Cov neeg ntawd txawm hais tag li ntawd rau tus hauj sam ntawd. Tus hauj sam ntawd thiaj teb rov qab rau lawv sawv daws tias, nws yog ib tug hauj sam yuav tuaj mus xyaum tswj tus kheej, qhov twg txaus ntshai mas nws yuav xav mus rau qhov ntawd, thiab kom lawv txhob ntshai, yog yus tsis ua phem rau luag ces luag yeej tsis ua phem rau yus. Tus hauj sam ntawd txawm teb rov qab tag li ntawd rau lawv, ces lawv cheem tsis tau, ces tus hauj sam ntawd txawm npaj siab nce ntawm lub roob kub twm ntawd mus rau sab puag saum ub lawm. Ces thaum tus hauj sam ntawd pib nce mus, ces twb lig tsawv mus rau yav 3 moos tawm ntawd lawm. Ces tus hauj sam ntawd txawm nce mus txog nyuag theem tsis tau siab pes tsawg, ces twb pib yuav tsaus ntuj lawm. Tus hauj sam ntawd txawm los txog ntua rau ntawm ib daim txiag zeb tiaj tsawv, nws thiaj thau tau nws ib txoj phuam ntaub daj coj los puas rau ntawd. Ces nws txawm los zaum xab mas thib yuav so rau ntawd ib hmos tso, tag kis kaj ntug pom kev lawm, mam nce mus rau nyuag theem sib zog sab puag saum ub. Ces hmo ntawd tus hauj sam ntawd kuj los zaum naj xab mas thib thub roos rau ntawd ib hmos, kuj ntsiag to kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces tag kis kaj ntug pom kev zem zuag, hnov suab nas suab noog quaj ntsawm ntsawm los nrhiav noj nrhiav haus lawm. Ces tus hauj sam ntawd thiaj sawv los mus, muab nws txoj phuam ntaub daj ntawd coj los tais tsuag tsuag zoo zoo, muab ntsaws cia kiag rau hauv nws lub hnab. Ces nws txawm npaj yuav nce mus rau sab puag saum ub theem siab zog sab puag saum toj saud. Ces tus hauj sam ntawd nws txawm nce mus ib leeg, nws mus mus ib chim zoj twb ntev loo, mus rau yav 1 moos tawm yav 2 moos ntawd, tshav twb kub kub lub hnub twb qaij zog rau puag tim npoo ntuj lawm. Ces nws txawm los txog ntua rau ib qho chaw, pob zeb pob tsuas nkaus nkaus xwb. Ces kiag ntawd tom ntej tod ces txawm muaj ib sab pob tsuas siab tsawv, ces sab saum toj saum ub, ces txawm tawm ua ib daim txiag zeb los rau sab tom no, los thaiv sab hauv qab no lawm. Ces nag tuaj tshav kub los kuj yuav tsis ntub tsis kub. Tus hauj sam ntawd thiaj npaj yuav los zaum rau sab hauv qab, es hnub ntawd hmo ntawd ces yuav pw so rau ntawd thub roos ib hmos tso, es tag kis kaj ntug nws ho mam nce mus rau ib nyuag theem kom siab zog sab saum toj saum ub. Ces tus hauj sam ntawd thiaj li nrawm nroos los mus txog ntua ntawm sab pob tsuas ntawd. Ces kiag ntawm ib sab ntawd ces kuj txawm muaj ib lub pob zeb siab txij nkaus pab hauv caug, kuj dav tsawv, thiab kuj yog ib lub pob zeb tiaj tiaj xwb. Ces tus hauj sam ntawd thiaj muab nws txoj phuam ntaub daj thau coj los puas rau sab saud. Ces nws txawm los zaum rau sab saud muab ko taw coj los sib qhaib ua ke, zaum nqi qhov muag twb ywm zaum xab mas thib. Ces nws txawm zaum xab mas thib ntawd ib chim zoj ntev loo, twb mus rau yav 6 moos ntawd twb pib tsaus ntuj zem zuag lawm. Nov kab tsaus ntuj ces quaj zom zaws thoob plaws ib thaj tsam lub hav zoov ntawd. Ces ua cas twb pliag zoj ntawd xwb, txawm sim hnov nrheev lub suab tsov quaj nyooj lawg muaj ceem tsis muaj ceem sab puag tom ub tuaj mus. Ces thaum lub suab tsov ntawd quaj nyooj lawg tuaj mus ti nkaus tus hauj sam ntawd, ua rau tus hauj sam ntawd txawm ceeb ib plhaw, qhib kiag qhov muag tawm hauv xab mas thib los mus. Nws txawm xav zoj tias ab ua cas thiab lub suab ntawd yuav txawv thiab txaus ntshai tag npaum ntawd, txawm ua rau tus hauj sam ntawd pib ntshai me ntsis lawm. Mas thaum yuav tuaj mas tus hauj sam ntawd, nws yeej hais rau nws tus kheej tias yeej tsis ntshai li, txawm yuav muaj tsiaj qus dab tsov poj ntxoog dab tsi los xij li, yog yus ua twj ywm tswj yus tus kheej lub siab kom tus txhob ntshai, ces nws yeej tsis ua cas rau yus. Tab sis thaum tuaj mus ntsib tiag tiag lawm, ua cas tej lub suab ntawd yuav txias siab thiab txaus ntshai tag npaum, thiaj li ua tau rau tus hauj sam ntawd ceeb ntshai me ntsis lawm. Nws thiaj mloog twb ywm ib nyuag pliag zoj ntxiv ua cas lub suab ntawd txawm quaj los mus ze zog ze zog, zoo li los mus nrhiav nws lawm ntag. Thaum no txawm ua rau tus hauj sam ntawd pib ntshai lawm. Mas cov kev cai dab qhuas tej khawv koob txuj ci, tsis hais yuav yog kev cai dab qhuas khawv koob txuj ci hauj sam los yog lwm yam los xij li, mas yog thaum koj yuav siv los mus tiv thaiv koj tus kheej, los mus txov tawm tsam nrog koj tus yeeb ncuab lawm, mas yuav tsum yog koj tswj tau koj tus kheej lub siab kom tus tus, mas koj siv koj tej khawv koob txuj ci ntawd thiaj li yuav leej thiaj li yuav pab tiv thaiv tau koj tus kheej, txov yeej koj tus yeeb ncuab. Tab sis yog tias koj lub siab tsis tus, koj ntshai, koj tswj tsis tau koj tus kheej lawm, mas yuav ua rau koj tej khawv koob txuj ci uas koj paub koj kawm koj txawj ntawd, lub zog yuav tsis loj txaus, los yog koj yuav siv tsis taus li, yuav tawm tsam tsis yeej koj tus yeeb ncuab. Ces thaum no kuj yuav ua rau koj txog txoj kev ploj kev tuag thiab. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas tus hoob sam ntawd mloog mloog, lub suab tsov ntawd txawm quaj los mus ze zog ze zog, tsuas hnov tias av mag qeeg nkaws tuaj mus, ho tej nplooj mab nplooj ntoos ces zeeg zom zaws los mus. Thaum no tus hauj sam yeej tau ntshai heev li lawm. Ces twb pliag zoj thaum lub suab tsov ntawd los mus ze ze lawm, tus hauj sam ntawd thiaj li xav zoj tau tias ub tsis tau lauj, nws yuav tsis ntshai, yuav rov qab tswj tus kheej kom tau tso. Yog tsis li ntawd, nws txoj kev uas tuaj mus thub nroos zaum ntawd, nws yuav thub nroos tsis tiav yuav tsis tau. Tus hauj sam ntawd thiaj rov qab los mus mab mas zaum rau saum lub pob zeb, qhaib nws ob sab ko taw, qi qhov muag twb ywm tswj tus kheej zaum xab mas thib tsis nti li. Twb pliag zoj ntawd ces nws mam tswj tau nws tus kheej, nws txawm zaum twb ywm tsis ntshai li. Ces lub suab tsov ntawd los yeej quaj nyooj lawg los mus ze zog ze zog lawm ntag. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ces lub suab tsov ntawd txawm quaj los mus ti nkaus ntawm nws lawm. Ces ua cas thaum los mus ti nkaus ntawm nws, tus hauj sam ntawd hnov lub suab tsov ntawd quaj nyooj lawm peb suab, ua nws av qeeg nkaus tuaj mus, ho hnov nplooj mab nplooj ntoos ces zeeg zom zaws los mus. Ua cas thaum lub suab tsov ntawd quaj nyooj lawm tag nrho peb suab ntawd, ces txhua tsav yam txawm cia li ntsiag tag nrho, tsis hnov dab tsi li lawm. Thaum no tus hauj sam ntawd los kuj zaum twb ywm tsis qhib qhov muag los mus saib li. Ces twb ntev loo ib nyuag pliag zoj lawm, tus hauj sam ntawd kuj xav tias tej zaum ntshe tus tsov ntawd mus rau lwm qhov chaw lawm. Ces nws kuj zaum twb ywm tsis nti tsis ntshai mab mam tswj nws tus kheej. Ces ib nyuag pliag zoj ntawd ntxiv ua cas txawm sim hnov nrheev ib lub suab txiv neej quaj qw cuag dab tsi khiav los mus. Tus hauj sam ntawd mam li qhib loo qhov muag los mus saib ua cas txawm yog ib tug txiv neej tab tom khiav tib tug ntshav liab pes vog, khaub ncaws ntua tag los mus rau ntawm nws. Ho tsuas hnov tus txiv neej ntawd quaj hu thov tus hauj sam ntawd tias kom pab, nws raug tsov caum tos lawm. Tam sim ntawd tus hauj sam saib zoj tsis tau, tus hauj sam ntawd thiaj li sawv tsees ntawm lub pob zeb ntawd los mus, nrawm nroos yuav los mus pab txheem tus txiv neej ntawd. Ua cas thaum tus hauj sam los mus yuav luag txog ntawm tus txiv neej ntawd, txawm cia li muaj ib ntwg cua tshuab tuaj mus dhau plaws, ua rau nws txoj phuam ntaub daj uas tseem nyob tom lub pob zeb tod txawm cia li ya kiag tuaj mus, ncaj nraim los mus npog nkaus tus txiv neej ntawd. Thaum tus txiv neej ntawd los mus yuav luag txog ntawm tus hauj sam, ua cas thoob txhij tam sim ntawd xwb, ho tsis yog tus txiv neej ntawd lub suab lawm, ho txawm siv dhau plaws los mus yog tib lub suab tsov mas quaj nyooj lawg muaj ceem tsis muaj ceem sab hauv qab txoj phuam ntaub daj ntawd tuaj mus, ua rau tus hauj sam ntawd rov qab ceeb ntshai ceev ceev, nws thiaj thauj qab zog los mus rau tom ntej tom no. Ces ua cas nws saib mus ho yog tib tug txiv tsov rub mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, ho nti ua lwj ua liam hauv qab txoj phuam ntaub daj ntawd los mus. Ces twb pliag zoj xwb ces tus txiv tsov rub ntawd txawm cia li nti plas plaws ntawm txoj phuam ntaub daj ntawd los mus. Tus hauj sam saib mus ua cas tib tug txiv tsov rub mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li, qhov muag ces cim liab ploog tuaj mus xwb. Thoob txhij tam sim ntawd tus tsov rub ntawd tsawv nkaus tau txoj phuam ntaub daj ntawd los mus, muab cua cuag dab tsi, ua rau txoj phuam ntaub daj ntawd mas ntuag tag nrho. Thaum no lauj ces tus hauj sam ntshai lauj, nws txawm tswj tsis tau nws tus kheej lawm, nws lub siab tsis tus lawm. Ces thoob txhij tam sim ntawd pom tus tsov rub ntawd khiav ncaj nraim los mus yuav los tom tus hauj sam ntawd, ua rau tus hauj sam ntshai. Ces tus hauj sam txawm thauj qab zog ua cas nws txawm los mus nrawm ib lub pob zeb ua rau tus hauj sam ntog nrov poog rau ntawd. Ces pom tus tsov rub ntawd khiav los mus ti nkaus ntawm nws tib plhaw yuav los mus mos nws. Ua cas thaum tus tsov rub ntawd tib plhaw tshoom los mus ti nkaus ntawm nws, ua cas tus tsov rub ntawd lub cev txawm cia li yaj ntshis los mus yog tib co pas dub nciab, ya zom zaws los mus nkag tag nrho rau tus hauj sam ntawd qhov ncauj qhov ntswg, ua rau tus hauj sam ntawd cia li tsaus muag looj hlias tam sim ntawd, tsis hnov tsis paub dab tsi li lawm. Ces tag kis kaj ntug twb pom pom kev lawm, rov qab hnov suab nas suab noog quaj zom zaws, hnub twb tawm ci ci tuaj mus lawm. Tus hauj sam ntawd mas tsim dheev los mus, nws mam hnov ua cas hnov mob mob nws ib ce, ho lub hlwb ces dias raws xwb. Tus hauj sam ntawd nws mam ua tiag ua tiag txheem nws tus kheej sawv los mus, nws mam maj mam rov qab los mus rau tom lub pob zeb, mam nce los mus zaum rau sab saud zaum qhaib ko taw, qi qhov muag zaum xab mas thib tswj nws tus kheej. Ces nws zaum xab mas thib ntawd ib chim zoj twb ntev loo mus rau yav tav su ntawd lawm, nws mam rov qab tswj tau nws tus kheej. nws mam rov qab mloog tau tias nws lub cev rov qab muaj zog zuj zus lawm. Ces hnub ntawd tus hauj sam ntawd kuj zaum ntawm lub pob zeb ntawd zaum xab mas thib ib hnub, twb rov qab txog ntua thaum yav tsaus ntuj ntawd lawm. Ces ua cas tus hauj sam ntawd txawm mloog tau tias ua cas nws ib ce txawv txawv, ho zoo li muaj dab tsi pheej los mus tswj nws tus kheej, zoo li nws pheej hais lus tawm tej yam txawv txawv tuaj mus. Thaum no ces tus hauj sam ntawd lub ntsej muag txawm cia li txawv zog txawv zog tuaj mus. Ces twb pliag zog thaum tsaus ntuj kiag xwb ua cas tus hauj sam ntawd txawm tswj tsis tau nws tus kheej li lawm. Tus hauj sam ntawd txawm siv qw los mus ua cas ho tsis yog suab tib neeg lawm, txawm siv dhau los mus yog tib lub suab tsov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, nrov tsis nrov ua nws av qeeg nkawm tuaj mus. Ces pob zeb ib thaj tsam ntawd ces co ua zog qees xwb. Ces thaum no ces tus hauj sam nws twb tswj tsis tau nws tus kheej, nws twb tsis paub tias xyov muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej li lawm. Thaum no qhov tseeb ces nag hmo tsaus ntuj ntawd, thaum tus tsov dub ntawd yuav los mus tom tus hauj sam ntawd, tab sis mas thaum tus hauj sam ntog los mus lawm, ces tus tsov dub ntawd txawm yaj ua tus ntsuj plig dab tsov nkag los mus nyob rau tus hauj sam lub cev lawm. Vim yog tias tus tsov dub ntawd mas nws tsuas yog ib tug ntsuj plig dab tsov uas nyob rau lub hav zoov ntawd xwb, nws tsis yog ib tug tsov qus tiag tiag uas muaj lub cev muaj zam nyob rau saum neej saum no tiag tiag. Ces thaum nws los mus tom tib neeg, ces nws los mus tom tib neeg kom tuag coob coob ntxiv nws lub zog, kom nws muaj peev xwm yuav nkag los mus nyob tau cov neeg ntawd lub cev, es yees ua lawv cov cev tawm los mus rau puag nram tej zej tej zos. Mas ua ntej thaum xub ntawd mas tus ntsuj plig dab tsov dub ntawd mas tom tau cov neeg tuag, ces nws yees tau lawv cov cev los mus nyob rau lub zoov ntawd xwb. Ces tus hauj sam nws los mus txog rau lub zoov ntawd, ces tus hauj sam ces txawm yog tus neeg thib 100 uas tus tsov dub ntawd tom. Yog tias nws tom tau tus neeg thib 100 los mus nyob rau tus neeg thib 100 ntawd lub cev lawm, ces thaum no nws muaj peev xwm yuav hloov txia los mus nyob ntawm tus neeg ntawd lub cev, rov qab los mus rau puag nram tej zej tej zos los mus tom tib neeg tau. Tab sis ua ntej ntawd ces nws tsuas muaj peev xwm txi ua cov neeg uas nws muab tom tuag tag ntawd cov cev ncig ib thaj tsam ntawm lub hav zoov roob kub twm ntawd xwb, tawm tsis tau los mus rau puag nram lawv tej zej tej zos. Ces thaum nws nkag los mus nyob tau hauv tus hauj sam ntawd lub cev, ces tus hauj sam ntawd yog tus neeg thib 100 ntawm nws lawm. Ces nws thiaj li muaj peev xwm los mus tswj tau tus hauj sam ntawd lub cev nyob rau yav tsaus ntuj. Tab sis yav nruab hnub ces tus hauj sam ntawd nws lub zog ho loj dua lawm, ces tus hauj sam ntawd kuj ho tswj tau tus ntsuj plig dab tsov ntawd lawm. Ces yav nruab hnub ces tus hauj sam ntawd nws kuj nyob yeej tsis paub dab tsi li, tab sis pib tsaus ntuj zem zuag xwb ces tus hauj sam ntawd pib tswj tsis tau nws tus kheej lawm. Ces tsaus ntuj kiag xwb, ces tus tsov dub ntawd nws sawv tsees los mus tswj kiag tau lub cev ntawd, ces nws txawm pib siv tus hauj sam ntawd lub cev rov qab los mus rau puag nram zos, los mus tos kev tom tib neeg ntag. Mas lub sij hawm ntawd tus ntsuj plig dab tsov dub ntawd mas nws tseem yuav tau siv tus hauj sam ntawd lub cev, nws thiaj yuav muaj peev xwm tawm tau ntawm lub hav zoov uas yog lub roob kub twm ntawd los mus rau puag nram zos es los mus tom tib neeg. Tab sis yog tias thaum nws los mus tom tau tib neeg coob zuj zus ntxiv tuaj mus lawm, mas nws lub zog yuav loj tshaj qub tuaj mus, mas nws muaj peev xwm yuav tswj tau tus hauj sam ntawd lub cev yav nruab hnub thiab yav tsaus ntuj tib si. Thiab yog tias nws tseem tom zuj zus tuaj ntxiv mus, thaum tau coob heev tuaj mus lawm, ces cov ntsuj plig neeg tuag ntawd los mus txhawb nws lub zog, mas nws tsis tas yuav siv tus hauj sam ntawd lub cev los tau lawm. Nws yeej muaj peev xwm txia tau los mus ua tib neeg, thiab txia tau los mus ib lub cev muaj zam tiag tiag nyob rau saum neej saum no los mus tom tib neeg tau tib si lawm. Ces tus ntsuj plig dab tsov ntawd txawm yuav siv tus hauj sam ntawd lub cev los mus rau puag nram zos los mus tom tib neeg ntag. Ces hmo ntawd thaum tus ntsuj plig dab tsov dub ntawd sawv los mus tswj tau tus hauj sam ntawd lub cev lawm, ces nws txawm coj tus hauj sam ntawd lub cev nqis saum lub roob kub twm saud los mus rau puag nram zos nram no, los mus nrhiav kev tos tom tib neeg ntag. Ces thaum nqis saum roob los mus, ces txawm hloov los mus yog tib tug txiv tsov dub mas khiav muaj ceem tsis muaj ceem, nqis saum lub roob saud los mus, ces twb pliag zoj xwb ces los mus tshwm kiag rau puag nram taw roob. Ces ho mam rov qab txia hloov los mus yog tus hauj sam lub cev, maj mam taug kev los mus rau hauv zos. Thaum no ces twb lig tsawv mus rau yav 9 moos tsaus ntuj ntawd lawm, tab sis hmo ntawd lawv kuj qaib qaib hli kawg nkaus. Ces hmo ntawd ces nyob rau lub zos nyob rau nram taw roob kub twm ntawd, ces txawm muaj ob tug hluas tseem tawm tuaj mus tham hluas nkauj rau lwm lub zos, rov qab los mus txog rau hauv zos. Ces thaum nkawd los mus txog ntua tom ntug zos ua cas txawm pom ib tug hauj sam hnav ib ce khaub ncaws ntaub daj sawv nyob rau pem qaum kev. Ces thaum nkawd los mus txog ntua ces nkawd saib saib mus ab ua cas ho yog ib tug hauj sam. Ces nkawd kuj xav tias tej zaum yog tus hauj sam uas ua ntej hnub ntawd los mus txog rau hauv lawv zos es nce mus rau saum lub roob kub twm saud nqes rov qab los mus xwb. Ces nkawd txawm nrawm nroos, yuav los mus thov koob hmoov ntawm tus hauj sam ntawd, thiab los mus nug seb tus hauj sam ntawd yuav los so rau qhov twg. Yog tsis muaj chaw so, ces nkawd yuav coj tus hauj sam ntawd nkag los mus rau hauv zos, los mus so rau hauv zos ib hmos tso. Ces nkawd txawm nrawm nroos los mus ti nkaus ntawm tus hauj sam ntawd, ua cas txawm pom tus hauj sam ntawd luag ntxhi rau nkawd, ntxi kaus nyas tuaj mus. Nkawd saib mus ua cas tus hauj sam lub ntsej muag mab mam hloov zuj zus. Ua cas tshwm plaws ob tug kaus nraj rhuv ho tib lub ntsej muag txaij zeem tuaj mus. Thoob txhij tam sim ntawd ces ob tug hluas ntawd saib zoj tsis taus lauj, tsis yog neeg lawm, yog dab tsov xwb xwb lawm ntag. Ob tug hluas ntawd thiaj tig loo yuav khiav nkag los mus rau hauv zos. Ua cas thoob txhij tam sim ntawd xwb tus hauj sam ntawd zuav zog los mus rau av tshwm plaws sawv tsees los mus yog tib tug tsov rub mas txaus ntshai txaus ntshai quaj nyooj lawj los mus. Pom tus tsov dub ntawd tib plhaw los mos ntho tau tus hluas uas lawv qab zog nrov poog rau saum av. Tus tsov dub ntawd tuaj kiag sab saud, tus tsov dub ntawd quaj tib suab nyooj lawj, tib nkaug rau tus hluas ntawd caj pas, ua nws ntshav mas txawm cuag dab tsi tuaj mus. Ces tus hluas khiav rau sab tom ntej tod dhau plaws sab tod, tig loo rov qab los mus saib ua cas nws tus phooj ywg uas nkawd tuaj ua ke ntawd twb raug tus tsov dub ntawd muab mos tau, twb muab tom twb tuag lawm. Ces thaum no ces nws ntshai heev lauj, yeej tsis rov qab los mus pab nws tus phooj ywg li lawm, cia li khiav nrawm nroos ces quaj qw cuag dab tsi mus rau puag hauv zos lawm xwb. Ces thaum tus tsov dub ntawd mos tau, muab tus hluas ntawd tom tau tuag lawm, tus tsov dub ntawd thiaj muab tus hluas ntawd hais nce roob ntawd rau puag saum roob kub twm lawm. Ces thaum tus hluas nws khiav dim ntawd los mus txog ntua rau hauv zos, nws mam li los mus quaj qw cov neeg nyob rau hauv zos hais tias tsov nqis puag saum roob los mus tom nws tus phooj ywg lawm. Ces thaum no cov neeg nyob rau hauv zos mam li tawm plaws tuaj mus ces nqa riam nqa phom nqa txua, khob riam khob txua nkij nkij nkaj nkaj taw tsau tib si coj aub tib si, lawv sawv daws nrawm nroos tawm plaws tuaj mus txog ntua tom ntug zos. Ua cas hnov tsw nyoos lawg ho tsw iab nkhoob xwb. Lawv mam ua zoo saib ib thaj tsam ntawd ua cas ntshav liab pes vog, ho ua tib txoj kab nce ntawd mus rau puag saum roob lawm. Ces thaum no tsaus tsaus ntuj li li, tsuas qais hli pom kev zem zuag xwb kuj tsis tau luag yuav nce mus rau sab puag saum roob mus raws thiab, tsam tus tsov dub ntawd ho tos kev. Ces lawv nce mus ho yuav muaj neeg ploj tuag coob tshaj qub tuaj mus. Thaum no lawv sawv daws thiaj xav zoj tias kav liam, tus hluas ntawd twb raug tus tsov dub muab tom tau, muab hais nce roob ntawd rau sab puag saum ub, ces ntshe yeej kawg tuag lawm. Txawm lawv mus pab tau los tsuas tau lub cev rov qab los mus lawm xwb ces kav liam tsaus ntuj lawm, rov qab mus pw tag kis kaj ntug pom kev tso, lawv mam txhij neeg yuav tuaj mus nrhiav los lawv sawv daws mam rov qab tuaj mus nrhiav. Ces lawv sawv daws rov qab zom zaws nkag mus rau hauv zos lawm xwb. Ces thaum tus tsov dub ntawd tom tau tus hluas ntawd, muab tus hluas ntawd lub cev rub nce los mus txog ntua rau sab puag saum ub, qhov chaw uas tus hauj sam los mus zaum thub doos sab puag saud, mam muab tus hluas ntawd lub cev noj tag ib sab, ces tsaus lawm. Ces nws mam rov qab hloov txia los mus yog tus hauj sam lub cev, rov qab los mus zaum twb ywm rau saum lub pob zeb qi qhov muag zaum xab mas thib. Ces tus hauj sam ntawd ces nws twb tsis paub dab tsi, nws twb tswj tsis tau nws tus kheej li lawm. Ces mus ntawd ib hmos tag kis kaj ntug tus hauj sam ntawd tsim los mus, ces ua cas nws lub cev yeej tseem zaum twb ywm rau saum lub pob zeb, zoo ib yam nag hmo tsaus ntuj es nws zaum xab mas thib, yeej tsis hnov tsis paub dab tsi li. Ces tag kis ntawd twb pom pom kev hnov suab nas suab noog quaj zom zaws lawm. Tus hauj sam ntawd mas ua zoo saib ib thaj tsam ntawd ua cas ntshav liab pes vog, ho nws ib ce ces tsw tsw nyoos tas zog. Nws mam saib ua cas nws tej tes tej taw ces los ntshav liab pes vog ho khub av cuag dab tsi xwb. Tus hauj sam ntawd mam li sawv tsees los mus saib ib thaj tsam ntawd ua cas ho muaj ntshav liab pes vog ua tib kab ntawd rau sab puag nram toj sab nrad lawm. Tus hauj sam ntawd mas maj mam raws txoj kab ntshav ntawd mus, txog ntua rau sab nrad ua cas ntuj, tib lub cev tuag mas ntshav liab pes vog, ho twb raug ib tug tsiaj dab tsi muab noj tag ib sab lawm. Ces thaum tus hauj sam xav zoj tias ab ua cas yuav txawv tag npaum li no. Ces tus hauj sam yeej tsis paub hais tias qhov tseeb, ces thiaj yog tus ntsuj plig dab tsov los mus nyob hauv tus hauj sam lub cev, siv tus hauj sam lub cev txi ua tsov yav tsaus ntuj mus tom tus neeg ntawd es hais coj los mus noj rau sab pem ntag. Ces hnub ntawd tus hauj sam kuj txawm zaum ntawm ib hnub ua kev cai dab qhuas me ntsis rau lub cev tuag ntawd. Tus hauj sam kuj los mus khawb tau ib lub nyuag qhov me me, txaus nkaus tus tuag ntawd lub cev ces txawm muab faus rau. Ces nws kuj ua kev cai dab qhuas me ntsis hauj sam rau tag nrho. Ces tus hauj sam txawm nyob ntawd ib hnub ces ib nyuag chim zoj tsaus ntuj zem zuag xwb ua cas tus hauj sam txawm rov qab mloog tau tias nws lub cev txawv txawv lawm, zoo li pheej tswj tsis tau nws lub cev li lawm. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas thaum tsaus ntuj zog ntawd tuaj mus, ces tus hauj sam txawm cia li tsis paub tsis hnov dab tsi li lawm ntag. Tus ntsuj plig tsov dub uas nyob rau tus hauj sam lub cev txawm sis rov qab sawv tsees los mus tswj kiag tau tus hauj sam lub cev lawm. Vim yav tsaus ntuj ntawd mas tus tsov dub ntawd lub dag lub zog lub hwj chim loj dua tus hauj sam lawm. Ces tus tsov dub sawv tsees los mus tswj kiag tau tus hauj sam lub cev, ces sawv tsees los mus quaj nyooj lawg ua nws av qeeg nkaws ib thaj tsam ntawd, nplooj mab nplooj ntoos ces zeeg zom zaws los mus. Ces tus tsov dub ntawd txawm tos ib nyuag pliag zoj kom lig zog tsaus ntuj zog ntawd ntxiv, ces yuav rov qab nqis mus rau puag nram zos, rov qab mus tom tib neeg ntxiv ntag. Ces tus tsov dub ntawd txawm nyob ntawd ib nyuag chim zoj lig tsawv yav 8 moos tawm ntawd, tus tsov dub thiaj hloov txia kiag los mus yog tib tug txiv tsov mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, qhov muag ces liab ploog xwb, ces khiav nrawm nroos saum roob nqis los mus ntag. Twb pliag zoj li ntawm 10 tawm nas this xwb, ces los mus txog ntua puag nram taw roob lawm. Ces tus tsov dub ntawd thiaj mam li sawv tsees, hloov txia rov qab los mus yog tus hauj sam ntawd lub cev, hneev ces khaub ncaws ntaub raj, ces txawm maj mam nrawm nroos taug kev los mus nyob rau puag tom ntug zos, los mus tos kev tos cov neeg nyob rau hauv zos tawm tuaj mus ub mus no, los mus ncaj ces yuav tos lawv ntag. Ces hmo ntawd ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, xyov nkawd mus dab tsi los mus li, ces txawm los mus lig lig ces nkawd txawm sib cav sib ceg, hais lus tsis sib haum. Ces tus poj niam txawm khiav nrawm nroos los ua ntej, ho tus txiv ces txawm lawv qab los mus. Ces nkawd twb sib nrug thaj tsam li ntawm plaub tsib dag deb lawm. Ces tus poj niam txawm khiav nrawm nroos nrawm nroos los ua ntej, yuav npaj khiav los mus rau hauv zos ua ntej. Ces ua cas thaum tus poj niam khiav nrawm nroos los mus txog ntua ntawm ntug zos ntawd, tab tom yuav nkag mus rau hauv zos xwb ua cas ho tshwm plaws tus hauj sam ntawd los mus luag ntxhi rau tus poj niam ntawd. Ces tus txiv tsev uas yog nws tus txiv, ces tseem poob qab deb tsawv sab tom no ntsia tuaj mus. Ces ua cas txawm pom nws tus poj niam ho nrog tib tug dab tsi dub lug sib tham. Mas thaum tus poj niam saib mus, tus poj niam nyob ze ze saib mus, mas yeej yog ib tug hauj sam. Tab sis thaum tus leej txiv uas nws lawv qab los mus deb sab puag tom ub, ces tus hauj sam los yog tus ntsuj plig dab tsov ntawd tsis nco qab npas tau lawm. Ces tus txiv tsev tod ntsia los mus ces yog tib tug txiv tsov dub xwb ntag. Ces thaum tus poj niam ntawd saib zoj yog ib tug hauj sam lawm, nws thiaj nrawm nroos yuav los mus txog caug ces hawm tus hauj sam ntawd. Ua cas thaum nws los mus txog ntua ze ze tus hauj sam ntawd xwb ua cas tus hauj sam ntawd txawm luag ntxhi tib tug mas txawv tsis txawv tuaj mus rau nws. Thoob txhij tam sim ntawd xwb ua cas tus hauj sam ntawd txawm cia li zuav zog rau hauv av sawv tsees los mus yog tib tug txiv tsov dub nciab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai, quaj nyooj lawg qhov muag liab ploog nkaus daj rhuv tuaj mus xwb. Tam sim ntawd ces tus txiv tsev uas lawv qab los mus nram toj nram no, nws saib mus ua cas tib tug txiv tsov dub tho nkaus nws tus poj niam, tib kaug rau tus poj niam caj pas, ntshav ces txawm cuag dab tsi tuaj mus. Hnov tus poj niam qw tib suab xwb ces tus tsov dub ntawd rub zog tus poj niam nce los roob ntawd rij ruaj rij ruaj ploj ntawd rau sab pem pem ub lawm. Ces tus txiv thiaj li khiav nrawm nroos los mus txog ntua ces tus tsov dub twb muab nws tus poj niam rub ploj rau puag pem hav zoov lawm. Ces thaum no ces tus leej txiv ntawd saib zoj tsis tau lus, tsaus ntuj thiab tsis tau luag, yog tseem raws qab mus thiab ces kawg raug tus tsov dub ntawd muab tom tuag xwb xwb li ntag. Nws thiaj li tso plhuav tseg ces khiav nrawm nroos los mus rau hauv zos, mam li los mus quaj qw thov cov neeg nyob rau hauv zos. Ces lawv sawv daws mam rov qab tawm zom zaws tuaj mus, mam li nqa riam nqa hlau khob riam khob txuas, coj aub tib si taws tsaus pom kev lam lug. Lawv sawv daws mam li tuaj mus txog ntua ntawm qhov chaw ntawd, ua cas ntshav ces liab pes vog xwb, ho ua tib txoj kab nce roob ntawd rau puag pem ub lawm. Ces thaum no ces lawv sawv daws los kuj yeej ntshai ntshai tsis muaj ib tug leej twg siab tawv txaus, tsis muaj ib tug maum phas twg uas yuav muaj riam muaj phom zoo es yuav tau luag siab tawv txaus raws qab mus caum tua tus tsov dub ntawd li. Ces lawv sawv daws txawm cia li kav liam rov qab mus rau hauv zos lawm xwb. Ces thaum tus tsov dub ntawd muab tus poj niam ntawd tom tau, muab hais nce roob los rau sab puag pem ub, ces txawm muab tus poj niam ntawd rub rov qab nce los mus txog ntua rau theem uas tus hauj sam ntawd zaum thub nroos rau sab puag pem ub ntag. Ces txawm muab tus poj niam ntawd lub cev rub los mus txog ntua rau pem, ces txawm muab tus poj niam ntawd lub cev noj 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 tag nrho ib sab, ces tsaus plab lug. Ces mam rov qab hloov txia los mus yog tus hauj sam ntawd lub cev tib neeg, mas rov qab los mus zaum twb ywm rau saum lub pob zeb. Ces tus hauj sam ces yeej tsis paub dab tsi li. Ces tag kis kaj ntug twb pom pom kev lawm, tus hauj sam ntawd mas tsim hnov meej rov qab los mus, nws mas mloog ua cas tsw tsw nyoos ib thaj tsam ntawd. Nws niaj niaj saib saib nws tej tes tej taw ua cas tsw tsw nyoos ho ntshav ces liab pes vog khub av cuag dab tsi xwb. Nws ho mam sawv tsees los rau tom ntej tau ua cas ho muaj ib lub cev poj niam tuag tib tug mas ntshav liab pes vog, ho xyov raug dab tsi twb muab noj tag ib sab lawm. Ces thaum no tus hauj sam saib zoj ua cas txawv tag npaum. Tab sis mas tus poj niam ntawd twb tuag ces ua tsis tau li cas. Ces tus hauj sam ntawd ho mam rov qab los mus pab khawb tsuag tsuag ib lub qhov ua kev cai dab qhuas me ntsis hauj sam tag rau, ces txawm muab tus poj niam ntawd lub cev muab faus rau hauv twb ywm lawm xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws, ntu ntawm no los kuj nyuam qhuav yog ib nrab thiab xwb, kuv kuj muab tham los mus ntev loo lawm, yuav muab tham coj los xaus tso tseg li no ntej tso. Es tseem tshuav ntu txuas ntxiv mus tom ntej no, uas yog kuv yuav npaj tuaj tham txuas ntxiv ua ntu 58, uas yog yuav los mus tham txog tom qab tus hauj sam ntawd raug tus ntsuj plig dab tsov dub ntawd muab tswj tau lawm, nws tseem pheej rov qab niaj zaug txia ua tus hauj sam ntawd lub cev rov qab los mus tom tib neeg, mas tseem muaj kev ploj kev tuag ntau tsav ntau yam, thiab tseem yuav rov qab los mus cuam tshuam txog rau Suav Toog, mas tseem yuav yog ib ntu lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai heev li. Es thaum nej mloog tag ntu no lawm, yog nej leej twg nyiam xav mloog ntu txuas ntxiv mus, xav kom kuv npaj kom tau sai sai tuaj tham rau peb mloog ua ke, thov nej pab sau ntaub sau ntawv qhia rau hauv qab daim video ntawm no hais tias nej nyiam thiab nej xav mloog, thiab pab nias like nias share daim video ntawm no rau kuv, ua dej siab txhawb nqa kuv, es kom kuv thiaj li muaj lub zog loj mus rhawb nrhiav cov ntsiab lus zoo zoo tuaj tham txuas ntxiv rau peb mloog ua kev lom zem txuas ntxiv mus tom ntej no. Ua tsaug.